Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, aqdir pyeuf-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-anr mawr-euq tsawrhaq-aq, Aqda-anr mawr-euq mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tsawrhaqzaq gaq-eu laer aer-eu heudawq aqdir pyeuf-eu dawqtsuif-anr maqghov shaw nya-eu garnae, tiqzir sar-ir tiqzir zmq ka lef-euq mae. Heqlaqsar dawq-anr nae nar-aq, Aqkaqpeq laer mae. Gaq-eu laer aer-eu heudawq-aq, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq minav-aer zmqluf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-aq, aqdir pyeuf-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr maqghov shaw haw-aq. Sanqpaq Yeqsur-aq, gaq-eu laer aer-eu dawqtsuif bifnaeq-euq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr mawr nar-aq, nawr gaq-eu jeq-anr mawr mae. Aqyawf nae mr-euq khoer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq byadov-eu jeq pyeufmae. Miqyaer-aq, gaq-eu jeq pyeufmae laer yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 8. Gaq-eu jeq khoer shiqshaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Lurkaf deuvma 4 deuvzaq 16-anr nae 21-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-anr dawqmaeq maeq ngae, khoer-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq byadov-eu jeq pyeufmae. Aqyawf Irsaqyar nae boftaq-euq sanqbof artaf gui-awr nae aer-eu, Iqnan nawmaf-euq naqbawr nae yagaq-euq yaerdawq heu pyeufler-euq mae laer aer-eu mae. Aqyawf nae mr-euq gar mawrlar-eu mae. Kakhof naeq-eu, lavsav-awr mirtsaqzaq-anr gaq-eu jeq bifnaeq-eu mae. Khoernar-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf heudeuq par mr-euq mae. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq-awr, myavbaef baef-eu tsawrhaq-anr pannaeq-awr, tsawrhaq armaf deuq-anr bidzaq bidawr-euq uqtaf, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq byadov-eu jeq mae. Maqtaeq deuvma 14 deuvzaq 14, Yeqsur lawq-anr nae dovlar ngae, tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr-awr, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawfmaf-euq lafkhoer nar-awr gawr-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq naeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, aqyawfmaf-anr lavtaq naeq-euq mae. Gaq-eu nuima-aq, aqyawf-euq lafkhoer aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeufmae. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 37 lafkhoer, aqyawf Yeqlursaqlaeq-anr ngaeqkeuv-eu mae. Aqyawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr cawba mawf-eu gaq-eu nuima arnavni anr nga laer mawrlar-eu mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqlursaqlaeq-or, Yeqlursaqlaeq, nawr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr saef-awr, nawr jawr-eu gar bi oe-euq deuq-anr khawf, khaqlo nae bisaef-euq mae. Yaciv yama yazaq deuq-anr danrkawv kawv uiq-eu lof-aer, ngar nawq-euq zaqdeuq-anr armyav pov kawv uiq-eu law khawf, nawmaf maqbi kawv uiq naeqlaf-eu beu laer aertaq-euq mae. Aqyawf nae ngaeq-euq dawq heugar byan duidui-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, gaq-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-eu sharnoeq-eu jeq, yawqha-euq nuima hawr-eu ghaq baq-eu jeq-anr nae maqir-a. Gaq-eu jeq-aq, aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu jeq hawr-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu jeq byan-eu mae. Nawr yaerdawq paw hawr-eu yawshawr saflar pawnae aqyawf-anr ngaeq-aer siqnya nar-aq, nawr gaq-eu jeq-anr ngaeq-aer siqnya lar-eu mae. Hawr-eu nawr Miqyaer-euq saevdzeuf lof-aer yawdaef daef-awr, nawr mirtsaq khoertav Miqyaer-euq gaq-eu jeq byaqhaw naeq-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur pawnae ngamaf-anr maqpov maqpar lar-eu byan duidui-eu nawq-eu gaq-eu jeq bimawr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-eu lafkhoer ur-eu nawq-eu daef-eu jeq-aq, gaq-eu daefzir pyeufmae. Ngamaf Miqyaer-euq yaerdawq-eu yawshaef lafkhoer yawdaef daef-awr, Miqyaer-euq pyeuf-eu jeq byadov-eu ma. Ngamaf-eu daefzir pawnae tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq gaq-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, guiqlanq yawdzanr hawr-eu Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-awr daefzir parlar-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdir pyeuf-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, aqgeu jeq nga laer mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeufmae laer Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr byaqdov-eu jeq pyeufmae laer marjawv ni aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq jeq, Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq jeq khoer-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer pyeuf-eu byan duidui-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer urluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir siqnya nar-aq, aqdui Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr aqdir siqnya lar-awr, aqdir ghovshaw nya lar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.